Kuphela unyaka ngoku amanye amalungu e-ANC kwiphondo laseFreystata equqa ebuyelela ezinkundleni zamatyala. La malungu aquka lowo ebesakuba ngusodolophu womasipala waseMangaung, unkosikazi Olly Mlamleli. Unkosikazi Mlamleli ngomnye wabatyholwa kwibholo lesinika maxabiso esi-R255 million se-asbestos. Ubeka phantsi kanjengosihlalo wephiko lamanina le-ANC kweli phondo, kodwa usaqhubeka esebenza njengoceba we-ANC kumasipala wesixeko saseMangaung. Ayinguye yedwa ke ilungu le-ANC elijongene namatyala olwaphulo-mthetho kweli phondo. I want to remove this myth that there are people who are supporting the Secretary General, there are people who are supporting all members of the ANC. We rally behind an elected leadership, starting with the President of the ANC, Ndate Cyril Ramaphosa, and all of them. I-ANC yaphika ukuba umthetho wayo othi abo bajongene namatyala mabathi gubu cala kwizikhundla zabo kweli qela ujonga abathile. There is no foul play, because if it's a foul play, we will be wondering who's coming next, whose head is going to be chopped. So we are not chopping any head. Eli qela lithi alizukuhleka nanye kwezihlekisayo ngakumalungu alo angakwazi ukuziphatha nangayithobeliyo imigaqo yeli qela.